maestro. Maestro, Dígame, oficial. aquí está el perro, me quiere morder. Auxilio. Chuta, pero usted también otra vez va a empezar igual que el otro día. Quiere el perro grande, dice, pues maestro, ese ha sido Pero medio eso bravo. no, pues oficial, Aquí está, es para doblar varillo, un fierro largo. Chuta. Debe Pensé bien. que era el perro, Chuta, no, pues allá en la carretilla de estar el perro. Deme empezamos. viendo, o también sería llevando la tripa seca, o no sé. Tripa seca se ha de haber llevado porque no encuentro. Voy a Chuta, ver si encuentro. huevada, ¿y ahora cómo hacemos?